Hola, ¿qué tal amigos? Soy Carlos Ortuño y esto es algo de lo que puedo hacer con mi voz. En una era donde todas las radios suenan igual, nosotros marcamos la diferencia. Marcamos la diferencia. 88.3 FM, Sarar Estéreo. El 2018 se despide con un concierto de lujo. Ricaurte lo vivirá este domingo 30 de diciembre en Tarima. Eduard Meneses. Me has hecho saber que ya no quieres vivir. Eduard Meneses, campeón de émulos. No debí poner mis ojos. La voz de oro de Colombia. Llega por primera vez a Monte Adentro, Disco Bar. Y como invitado especial, artista sorpresa. Cuando te perdí. En la animación, la voz de los mejores eventos. Libar Benavide. Domingo 30 de diciembre, el concierto que Ricaurte esperaba. Para beber, bailar y recordar. Puertas abiertas desde la 1 de la tarde. Entrada gratis. Cupo limitado. Renovación, innovación, elegancia, excelencia, modernidad y ubicación estratégica. Así es, Ecoservicios Centro Empresarial, el aliado perfecto para empresarios y contratistas. Amplios parqueaderos para vehículos y maquinaria, área de almacenamiento de materiales. Ecoservicios Centro Empresarial, un espacio de desarrollo y progreso en Saravena. Ferias y fiestas del Cachicamo de Oro 2018 en Santa Rosalía, Vichada. 14, 15 y 16 de diciembre. Alboradas, cabalgata, oropódromo, parrando llanero con Jorge Guerrero. Paterito de Agó. Euclides Leal, Dulber Hernández. Hoy un día menos para el viaje de mi vida. Pablo Neita, Eduardo José, Rumba Joven con DJ Ticket. Goce con Rumba Kid. En el campo tengo un burrito, mi burrito cargo. Giver Prieto, el vallenato movido y sentimental de Farid Ortiz. Después de una semana de buscarme la vida, me voy para una esquina porque quiero gozar. Y Orlando Liñán, el de la novela Diomedes. Un amor fantástico es el que tengo contigo. La música popular con Jimmy Gutiérrez. Y la carranga de Tocayo Vargas. Hasta el campo fue mi tía, esta vieja parecía que donde yo hubiera sabido, nunca le hubiera creído tú a la paja que me habló. 3 días de parranda, 3 días de alegría en Santa Rosalía. Coleo Interclubes, el sábado y para rematar, Coleo Copa Red, invita y patrocina William Enrique Santana, alcalde, Luis Carlos Álvarez, gobernador, Camilo Arango, representante Vichada. Si deseas que grabe para ti, para tu marca o empresa, búscame en voiceoverplus.net.